Үөһээ Бүлүү улууһа саха тылын үрдүктүк тутар, күннэтэ олоҕор-дьаһаҕар улахан сыыс тыла суох туттар сахалар түөлбэлээн олорор биир улахан улуустара буолар. Ол да быһыытынан бу Үөһээ Бүлүүгэ саха тылын өрө тутуу, саха тылын үөрэтии, саха тылынан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээни тиэрдии бу сайдыбыт дойдута. Баҕар онон буолуо Үөһээ Бүлүү 34 суруйааччылаах, ол иһиттэн биэс норуодунай суруйааччы үүммүт, үөскээбит түөлбэлэрэ буолар. Үөһээ Бүлүү суруйааччыларыттан мин биир олус чаҕылхайдарынан Васильев Валерий Васильевиһы Муттуххай Бороҥу билинэбин уонна кини аатын мин өрүү үрдүктүк үөһэ тутабын. Тоҕо диэтэххэ, бу Муттуххай Бороҥ кини сүрдээх кылгас кэмҥэ олорон суруйан, үлэлээн Дьоҥҥо-сэргэҕэ биһирэммит хоһооннорун, дьон-сэргэ сөбүлээн ааҕар кэпсээннэрин суруйан хаалларбыт киһинэн буолар. Кини төрүкү биллэр-көстөр суруйааччылар дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүт-үөскээбит киһи буоларынан да буолуо, олортон холобура биир бастыҥнарын биллэр-көстөр киһилэрин этэр буоллахха, Ороһу-тан төрүттээх Ороһу уола Баһылай Гольдеров, кини кыыһа Сардаана Гольдерова бааллар. Ол да тас өттүнэн бу кини бииргэ төрөөбүттэрэ учуутал да быһыытынан уонна саха тылын билэр-көрөр дьон быһыытынан ити саха тылын дьоҥҥо-сэргэҕэ иҥэриигэ улахан үтүөлээхтэр, өҥөлөөхтөр дии саныыбын. Томуттуххай бұрын бу Кэлин кэмнэргэ олус күүскэ үлэлээн, уонтан тахса тэппитим курдук кинигэни бэчээттэтэн таһаарбыта. Кини хоһоонноро уонна кини кэпсээннэрэ бу былыргыны даҕаны, аныгыны даҕаны бииргэ ситимниир ис хоһоонноохторун таһынан кинилэр бу билиҥҥи олох ыарахаттарыгар, билиҥҥи олох сөбө суох биһирэммэт майгытыгар дьону-сэргэни эрэтэр, онтон дьону-сэргэни харыстыыр биир улахан уратылаах буолаллар этэ. Ааспыт кэми дьүһүйүүлэрэ эмиэ киһини толкуйдатар. Холобура, мин кини кэпсээннэрин бу кинигэлэрин ааҕарбар киэһэ хойут дьон дьонум-сэргэм утуйбутун кэннэ диваҥҥа атахпын үөһэ тутан олороорон настольнай лаампаны холбоон онно ааҕар идэлээхпин. Тоҕо диэтэххэ, уу чуумпуга соҕотох бэйэҕэр муттуххай бороҥ кэпсээннэрэ ордук тиийимтиэлэр уонна ол кини кэпсээннэрин хараххар оҥорон көрөрүҥ, кини кэпсээннэринэн кылгас кэмҥэ олорон ааһарыҥ бу мээнэ суруйааччыга бэриллибэт тыл улахан маастарыгар уонна дьоҕурдаах эрэ киһиэхэ бэриллэллэр. Кини Баҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии ыар сылларыгар, ыарахан сылларыгар бу Үөһээ Бүлүү олохтоохторо барахсаттар кини ити баар дьону кинилэр бу аччыктаан, хоргуйан ыксааһыннарын түмүгэр буолар түбэлтэлэри бу суруйара киһиэхэ чугас уонна киһини сүрдээҕин өйүн-санаатын ытыйар даҕаны өйүн-санаатын бу былыргы ааспыт кэмнэр ыарахаттарыгар аҕалан атыннык даҕаны өйдөтөр уонна ол кэми ол аҕатын хараххынан көрөр буолаҕын. Кини хоһоонноро мин көрдөхпүнэ барыта даҕаны ырыа буолар чинчилээх хоһооннор сүһүөхтэрэ тэҥэ, тыла-өһө ылбаҕайа бу муттуххай хоһооннорунан күүскэ дьарыктанар биир эмит үчүгэй бу мелодия суруйар киһи дьарыктанар эбитэ буоллар, Саха сиригэр элбэхтик ылланыах, хит ырыа буолуох хоһоонноро олус элбэхтэр. Онуттан билигин да кини хоһоонноругар элбэх ырыалар бааллар буолан баран, өссө ити кини хоһооннорунан ырыалар айыллыахтарын сөбүн мин бүгүн тоһоҕолоон этиэм бэлиэтиэм этэ. Бу Валерий Васильевич Муттуххай Бороҥ кини өр сылларга уонна да бэйэтэ тыл үөрэхтээх уонна тыл үөрэҕин үөрэтэр аспирантураны бүтэрбит киһи буолан сирдэр уонна дьоннор хос ааттарынан сүрдээх күүскэ үлэлэһэн бу кандидатскай диссертациятын бүтэрэ сыһан баран тоҕо эрэ тохтоон хаалбыттаах ол баҕар ити аныгы олох ытылҕаннара иҥин да мэһэйдээбит буолуохтарын сөп эдэр киһи үтүрүттэрэн кэлин онтутун кыайан сайыннарбакка бэлэмнээн баран баҕар туохтан эмит санаата оонньоон даҕаны буолуо 2,5 тыһыынча бу сир уонна дьон бу таптал хос ааттарын барытын Багдарыын Сүлбэҕэ уобуйайын курдук саныыр киһитигэр илдьэн ууран биэрбиттээх. Ону бу Муттуххай Бороҥ дьон ити таптал уонна хос аатыгар инньэ бу Бүлүү өрүһүн сүнньүтүгэр Илин Эҥээргэ Уус Алданынан, Чурапчыннаан, хотугу улуустарга Анаабырынан сылдьан инньэ ити Хаатангаҕа тиийэ Красноярск кыраайга тиийэ үлэлээбит үлэтин Багдарыын Сүлбэ олус үрдүктүк сыаналаабыта. Уонна оттон бэйэтэ салайан мин эйигин бу диссертацияҕын көмүскүүргэр көмөлөһүөм диэн эппитин дьэ биһи киһибит тоҕо эрэ онтуотун ситэрбэтэҕэ. Ити кини бэйэтэ даҕаны тыыннааҕар хомойор дьыала эбитэ буолуо уонна биһиги кини чугас дьонноро, кинини билэр дьоннор биһи эмиэ сүрдээҕин хомойобут. Муттуххай бороҥ оттон хайдах суруйарын киниэхэ хайдах бу сурукка-бичиккэ иэйиитэ киирэрин син кэпсээччи. Кэлин бу дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн улуус дьаһалтатыгар даҕаны уонна төрөөбүт-үөскээбит бу Үөдүгэйин нэһилиэгэр икки болдьоххо баһылыгынан талыллан сүрдээх түбүктээх үлэлээх эрээри саамай дьэ айар-тутар кэмэ элбэх айымньыны суруйар кэмэ ити сүрүн үлэтин тас өттүнэн буолар этэ. Онон бэйэтэ да эппитин курдук кини киэһэ хойут дьоно-сэргэтэ утуйбуттарын кэннэ уонна сарсыарда эрдэ дьоно-сэргэтэ тура иликтэринэ суруйар идэлээх эбит уонна оттон күнү-күннүктээн ол суруйарыгар суруйан испит үлэтин, хоһоонун кэпсээнин күнү быһа толкуйдуу, күнү быһа тупсара сылдьар төбөтүгэр, өйүгэр-санаатыгар угурдук бүтэрэр үгэстээх эбит. Онон да буоллаҕа буолуо ити кини кэпсээннэрэ даҕаны, кини хоһоонноро даҕаны сүрдээх толкуйдаммыт, ыпсарыллыбыт хоһоон уонна кэпсээн суруйар быраабылалар бары тутуһуллубут сиэрдэринэн оҥоһуллубут буолаллар. Дьон-сэргэ бу муттуххай бороҥ суох буолбутуттан олуһун хараастыбыттара, хомойбуттара. Сүүнэ киһи, сүүнэ поэт, сүүнэ кэпсээнньит үүнэн иһэн ити кылгас үйэлэнэн хаалаахтаата. Мин Үчүгэйдик, өлүөрдүк сылдьыбыт эбитэ буоллар, Муттуххай бу Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ аҕыйах кэм иһинэн норуот суруйааччыта буолар кыахтаах этэ диэн бүгүн бу Саха сирин бар дьонугар этиэхпин, тиэрдиэхпин наада. Кини оннук айымньылаахтык, оннук таһаарыылаахтык бу литератураҕа күүскэ үлэлээбитэ. Уонна оттон кинини такайар да дьонноро Баһылай Сиипсэп, Хэмин Уруукап, Бэкэлин Миитэрэй Наумап бары киниттэн элбэҕи күүтэр да этилэр уонна элбэххэ кинини эбээстиир да этилэр. Онон итинник сүдү өйөбүллэрдээх киһи бэтэҥҥэ сылдьыбыта буоллар, баара буоллар, билигин эмиэ норуодунай суруйааччы үрдүк аатыгар чарапчыланар кыахтаах киһи этэ. Тоҕо диэтэххэ кини тыыннааҕар уонтан тахса кинигэни суруйан хаалларбыта. Ити барыта хоһоон уонна кэпсээн кинигэлэрэ. Роман суруйуом диир этэ, томтоото ол барытын төбөбөр син түһүмэхтэринэн сааһылаан сылдьабын буолан баран бу билиҥҥи киирэ турар өйбөр-санаабар киирэ турар кэпсээннэрбин суруйан түмүктээтэхпинэ дьэ ол сэһэммэр барыам этэ диир буолара. Онон биһиги оттон саха тыллаах барыта даҕаны саха уус-уран литературатын сэргээччилэр, таптааччылар уонна бу үөһээ бүлүүлэр биһиги сүрдээх улахан хомолтолоохпут. Бу Муттуххай Бороҥмут хаамай айар-тутар кэмигэр итирдик эмискэччи биһигиттэн бу ааспыт куһаҕан ыарыы буллаан илдьэ барбытыттан улаханнык хомойобут даҕаны уонна оттон бу саха литературата улахан сүтүктэннэ диэн биһиги бигэтик этэбит даҕаны. Оттон бэйэтэ кэннигэр хаалар кэнчээри ыччаттардаах үчүгэй уолаттар үлэлии-хамныы сылдьаллар. Аҕаларын бу сибэтиэй мөссүөнүн, аҕаларын кэриэһин толоро сылдьар дьоннор. Онон кэннигэр хаалбыт кэнчээри ыччаттара бу Муттуххай Бороҥ аатын өссө даҕаны ааттата туруохтара. Муттуххай Бороҥ, Бороҥ диэн киһи биллиилээх суруйааччы, хоһоонньут киһи олорон бу сир үрдүгэр үтүө санааны саҕан ааспытын бу сиэттэрэ, хос сиэттэрэ салгыы туруохтара диэн биир бэйэм эрэллээхпин. Муттуххай Бороҥ үтүө аата кини үлэтэ-хамнаһа, кини бу айбыт айымньылара саха тыллаах баарын тухары мэлдьи ааҕылла туруохтара, саха тыллаах баарын тухары өйүгэр-санаатыгар бу маннык улуу киһи олорон ааспыт эбит диэн өйдөтө, саната сылдьыахтара. Махтал.